Good Morning Zomi pan nong se tung ei, nu le pa u le naute. Kawlpi ahi zongin ah, Kawlzang ahi zong, Tedim ahi zongin ah, Zangkong, Leikiuli a om le tu laitak Manipur gama om Zomi u le nau, Mizo gama om Zomi u le nau kuamah khempeuh, America gam laizang Tulsa, Oklahoma pan nong se tung ei. Topan cidamna le nopsakna teng pia ta hen o. Amen. Amen. Tuni in ah eite kiangah zinmangpi cikmah zong i lamet ngam ngei lo, Pasian in thupha hong piaksak, hong zatsak a diakdiak in ah, singtang gam a ding Zomite a dingin ah, i icon pi khat ahi hih lai munah Pu Zo Rock, Pu Sang, eite tawh omkhawm thei in ah lungdam mahmah hang. Topa min tawh hong welcome ing ei. In ah tua hi in ah amah la pen ken nidang a ka zak ngeingei hi in ah, hi hang hih bang dan ah amah tawh kimu ding a zong kingaihsun kha ngei lo maw. Ahi zongin ah tuni in ah hih bang kimu kha ahih man nuam mahmah hang. Amen. Amen. Lungdam ei. In ah hih bang pai theih nadingin ah Sia Muana nong puak ahih man Sia Muana tung zong lungdam mahmah maw. Amen. In tua hi leh, Pu Sang, tu tungah nong zinna tawh kisai koi dan ah America nong zin a, hih America nong zinna pen a bangzah veina hi dia leh? Tua kong zin a buai nihna hi maw. A nih veina maw. A nih veina hi. A khat veina pen 2016, 2016. 2016 maw. Oh, tua. 2016. Oh. October, November, December, January tan. Maw. Oh. 17 a pai kik in. Oh. Tua pen a nih veina hi. Tua leh tua lai na zin pen koi tak va zin a, bang vai ang zin tua lai na? Tua pawlpi, Indiana lamah ka va zin maw. Khat veina pen, ko pen ahih leh The Final Messengers hi in, ko pawlpi, ka pawlpi min maw? Ka team, na team uh maw? Oh. Ka heutupa pen uh hi leh Indianapolis ah, Pu Muan Sang, Doctor Pastor Muan Sang pen. Oh. Huai pen ka leader uh hi in. Huai non sam in tua a buai ni hon sapna hi. Oh, tua zong amah sapna mah tawh pai maw? Oh. Tua hi leh lungdam hang ei. Koici dan a Sia Muan Thang tawh hong kisukha, hong kithuahkhawm na ua leh? Sia Muan pen mi hoih mahmah hi in, ko lam, India lam tawh zong kisai in, amah Edenthar a kei veng a maw. Oh. Aizawl a ka muh leh, amah pastor fel tak khat a na hi in, huai kisutuah kha in, cia tua Pastor Muan in zong tua hon sam lel ei ve. Oh, lungdam hang ei. Oregon a pat in. Oregon pan maw. Tua hi leh, Pu Sang, tua hi leh nang India koi tak lian a om a, koi pan a khangkhia na hia leh? Kei ka pianna pen Khawkawn hi in. Mizoram maw? Mizoram a maw? Oh. 56 kum August a kipiang in. Huai a pat a kum 7 ka hi a, Kawlgam Khampat a kipem to maw. Khampat a kipem to in, Bumuzi Chian Khuakhai kiang zong pha ngei, Ka lai sei thei ngei thei. Bumuzi Chian Khuakhai na thei om? Thei, thei, thei lua. Purum, Tanlin khawng ki om. Oh. Pia om nawn. Oh. Bumuzi Chian Khuakhai bodyguard pen ka pu hi maw. Oh, na pu min pen bang ai ta? Tlang Thang a. Tlang Thang a maw. Oh. Tlang Thang a hi in amau ka pute hi leh, Tlaute hi a maw. Oh. Bumuzi Chian Khuakhai nuai a man sem in huai bang a kibai ki om kaukau. Huai zaw a miau miah om nawn, Singunau a om nawn, Oh. Thuk Lai a om nawn, Oh. Tahan a om nawn, Khampat a om nawn in huai zaw, kum 9 va ki om. Oh, Kawlgam sungah maw? Kawlgam sungah kum 9 om in, ka pa pen huai lai a, Lamka lam a na pem ta maw, Sinzawl lam a na pem ta in, tua pen, Lamka om lel uh maw, ka naute, ka nute hiai lam a ka sungte pen. Oh, Lamka va tung to maw? Bang kum pawl de Lamka pen? Lamka pen ahih leh Sinzawl a pat a, a tun to nau pen, 89 kum. Sawtpi pek hi ta maw? Oh. Tua hi leh nang Lamka khangkhia na hi zaw dia? Khangkhia lo, Sinzawl om lai a pat a, hiai lam, India lam, galkap a kipang. Oh. Rock group a kipang na, hiai bang a music lam a. Oh. India galkap sawt galkap sungah music lam a pang. Band, band a. Band a, oh, music band maw, music band. Oh, tua hi leh na khankhiatna pen Aizawl ahi zaw dia? Ka khankhiatna pen ahih leh, Mizoram a kum 7 ka hi a kipem to in, kum 16 ka hi a hong kipai nawn maw. India gam a hong kipai nawn in, Manipur a kum 6 ki-om. Nagaland a kum 11 om. Shillong a kum 23 om. Wow. Tua Aizawl a kum 8 khawng ki-om pan nawn. Oh, oh. Oh, tua hi leh na omna khempeuh pen nang na galkap tua na band paipaina a paisuak ven te. Tua Aizawl pen kipension ta in. Oh. Ka tawlngak lel kum 8na hi ve. Oh, hi, hi maw. Oh. Tua hi leh, Pu Sang, tua hi leh, nang i khan sungin na laphuah masak penpen bang la hiam? Ka laphuah masak penpen pen ahih leh, Vol 1 ah te hi in maw. Vol 1 ah ka laphuah masak pen cet ken thei ciah lo ing a maw. 91 kum a Rangoon ah ka Vol 1, Zorock Vol 1 ka va bawl hi in maw. 89 cih vel lak a gelh pan. Oh. Ka Rose Par cih khawng tua, 94 kum a Song of the Year kimu pen. 94 kum. Mizo gam a Song of the Year, ka Rose Par cih pen maw. Huai khawng ka gelh masak pawl. Tua zan a na sak pen ahi na hi kei mate. Na hi lo, huai pen Thlarau Rose Par. Thlarau mate. Tua pen zawl la, love song hi na, zan a sak pen gospel. Oh, tawng kilamdang lian maw. Oh. Tua hi leh, na khan sungin tu ciangciang na laphuahte dawng bangzah pha dia le? Dawng 150 val ta in tua pen ken phuak nawn lo, Kumpi David la pen tua a kaih bawl ing a maw. Kumpi David la, Sam 1na, 4na khawng, 23na cih poh, 46na khawng cih dan a, 150 le bawl. 150 ka bawl pat hi sese ki. A nunung pen bawl masa zeze ning a maw, kaih. Cih dan a 13, 14 bawl tua. Sam 121na tua ka bawl nunung pen. Oh, Lai Siangtho pan a la lian maw? A comma le a full stop khawng a kaih om lo e ciam, a dang tengteng pen hoih tak a, ahi zia Mizo pau pen, oh, Mizo Bible a pen na. Oh, tua base a na bawl maw? Oh, tua le nang bang ci leng tun i ei Zomi pau le Mizo pau koi nuam na sa zaw a leng zat dan? Mizo pau pen ken ka nu pau e ciam maw. Mizo gam a kikhangkhia kum 7 ka om nung a Khampat dung ka pai to a zong Khampat a Mizote veng a ki-om zel in maw. Oh. A man nit a ki-om ai. Oh, Khampat a man nit ai mang ve. Thei kei tung ngei. A man nit pen tua zong buai ve maw. Tua zan a pat hong buai kik maw. Oh, tua zong man nit a mi khat zong si dan. Oh, oh, oh. Huai a man nit, a man nit ko Lusei lam ci mai le. Lusei pau kipau tam in. Sinzawl ka tun tak a, ei pau. Tua le nang a nia pau khawmkhawm thei lo na hi ve maw. Tua hi le nang a thupi lo maw mate. En a tua dan kithei lo ai cia maw. Tua hi le, na lasakte sungah, ei lamah bang dan a award kipia hiam bel ken tel lo maw. Award hi lam khawng za Dove Award khawng om hiam maw. A tua dante pawl bangzah bang bang om a hiam le. Nang ngah ngeite sungah. Kei a pen, den a ka gen, Song of the Year nih. Oh. Kinei maw. Oh. Mizoram level a. Oh, state level maw. Huai banah, Best Singer Award. Best Male Singer Award khat vei. Maw, Tua pen bang kum hi dia le, bang lai dia? 93 kum hi le kilawm lo. 94 ah tua ka gen, Song of the Year pen, ka Rose Par pen. Oh. 2008 ah, Zogam Ngaih La, Zoram Ngaih La. Oh. Zoram min ngil bik suang cia cih pen. Oh, tua pen Mizo la, pa la tua hi zaw hi vet maw? Oh, oh. Huai teng ka ngah. Oh, tua hi leh Chinlung Chuak pen nang phuah hia? Ka late pen mi la ken sa siam lo ngam maw kei. Ken mi la sak zong sawm hol lo. Ngaihsun lo maw. Ngaihsun lo. Mi, nidang a mi ka copy te kha hun sak phot maw. Rock nidang a rock kong vive, Mangkang rock kong vive kisa. A phuakna dia ken huai pen zang ngam maw. Mi phuak tawm pen ken la ut lo sim dan. Tutan a kipai maw. Hi mah e. Mi a va kisa le kei hit lo di ci zong thei sa. La siam khol lo. Ken na late nang sak ka zak cil pen Chinlung Chuak hi na. Ka lungsim lam ah a khiatna zong bel ken tua za tam thei lo. Ahi hang a vekpi a bangci ding a, a ki organize dan maw. Thupi sa lua e. A haksa e, ka video tengteng a haksa pen. Oh, hi maw. A ziak pen India i cih ciang hiai lam dawk ngai. India ci le maw, Manipur cih bang om, Kawlgam, Burma lam om, Singapore cih bang ka, Malaysia cih bang, US cih bang, amau a taktak lo la ken deih lo maw. A taktak te ken khawm khawm maw, awl awl a khawm khawm in. Huai khawng ka select pen, ei mite Thado te cih ciang a Kuki cih ciang Kuki mahmah deih maw. A Kuki. Zomi cih ciang a ka makpate mahmah. Kapte, Vungate. Kapte lo, Vungate, ka tate pangsak maw. Oh, na thei simsem bek mah. Ahi lo te ken deih lo. Ahi te mah, Hmar i cih ciang Hmarte mahmah pangsak e. Huai ka collect sung pen a buai a buai kei maw. Oh, hun bangzah lai le tua. Bang khat a buai huai pen, kei ni, bang e kha, Bangladesh i pen maw. Bangladesh pen kha kei lung am ta Bangladesh pen, sin a guk in a Bangladesh lo khat ka hih mai diam ka cih sim le. Mi khat in kha, bazar an om lawm, sawt-ah, Bara Bazar an om kha, Aizawl Bara Bazar ah, a nuai second hand zuar ho kha, Bangladesh mi diktak Mizo an ni kha. Ken ni, Bangladesh ci, ti kha min lo ti sak lo kula ka ti. Ci ngam. Ai, wa, ya hi. Ci a bek a kha a taktak pen kha ki hi thei a. Oh, authentic na te. Pasian tungah zong kipak mahmah ing a maw. Tua leh tua pen, editing khawng nangmah in a sem suak ve teh. Hi lo e, editing khawng leh mi pen hon panpihtu tampi Pathian in hon pia in maw. Te dungzui a kilawhcing. Ahi lua, ahi lua. Bawngkawn YMA te nakpi hon sakpih uh maw. Oh, mi tam mahmah, thupi mahmah sa. Ka muh ngei ei mi sunga lasakte la thupi pen phial in om. Kei kiang bangcin ka hi thei. Organizer Bawngkawn YMA te tawh nak a nak a pang. Oh, tua te na hong. Pu Dar Thuam a te lawi tawh maw. Oh, oh. Thangte a te lawi. Tua leh tua bang dan lasak pen Aizawl ah Mizo State ah tua dan a om ngei hiam nidangin? Huci dan liang om kente ci le maw, mi tengteng, mi bawl tengteng kha ka va kimu lo in maw. Kei bawlte laka pen huci tuk a hamsa, haksa, hat deuh pen om kha ngei lo. Oh, lungdam huai ta kei mate. Tua pen kei zong ka muh ciang ei mi adin angtang mahmah. A ziak pen Sinlung Suak pen ei mi Nagate bang ka lungsim a kha Nagate bang a ei Naga hi vek, amau Naga hi thap mai veve Nagate. Ei a khen Zomi cih vek deih, a khente Mizo cih cauh deih zel, a khenten ai la Kuki cauh deih zel. Tua kei ka min zong Rosanglian Kuki vel ka bang khat a pen maw. Ka sep a, ka passport pen. Kei pen, huai lam ei om le Chin kihi mai di. Huai lam ei om le Mizo gam ei om le Mizo kihi mai maw. Huai lam ah, Manipur a a tam pen te Kuki hi uh le Kuki hi mai. Kei a dia pen a thum a li pen kha kibang ahih ciang maw. Huai ciang kha, huai khong ka lungsim ah om nak lua ziak a hiai Chinlung Suak pen ka phuah hi. Oh. Kipumkhatna maw. Kipumkhat ding deihna tawh na phuah khiat maw. Lungdam huai ta kei tuai le. In Sia Muana tuai le nang tua tawh kisai in i Pu Sang na dot nop a om hia le. A dot lian di bel om kei nai zongin ah, ka gen beh nop pen a Pu Zoraka maw, Pu Rosang, Pu Sanga. Amah pen a etteh huai mahmah, amah bel phat ut het kei in ah, a kiniamkhiak mahmah. Tua mahmah zong etteh huai khat nambat khat hi in ah. I tu zawh kum 70 pha ding hi ta in ah, la a sak zawh lai pen ei Zomi lasiamte, musician te in ah etteh huai khat hi. Zani bang la sak tak ciangin ah power sang mahmah lai maw. La sang hui ah, a phuah cil a, a la sak cil a, aw dan mah lian tun nei lai bang hang cil a man exercise la den khatna. Nihna, kham theih guih theih su lo. A man zan a hong gen a bang ciang le Sia Pum Za Thangte crusade a pa piangthak kai ve, Sinzawl ah. 73 kum ei. A hia le Pu Sang. 73, 4 kum hi. Tua kipat a ka nungtolh nawn lo in Pasian thu, Pasian thu lamah mah ten kham theih guih theih lamah hi nawn lo in ah, Sinzawl ah pianthak a kipat a tuni dong pen zu le sa tawh kidiah lo. Galkap sungah, India galkap sungah kum 30 val sem. Tua zong maw ken, tua Mizoram a ram kham theihte kha, bang e, zu kha. Zu ci ni a. Bottle giat kei san, bang e, bawk nih. Giat ke kha khat a ngah maw. Authorize. Tua la ut het lo, Mizoram a a la lo mi om. Amah galkap bute pen a subudan maw le. Bawk nih ahih ciangin tua dan a a kipia ngiat hi na man la nuam lo. Zu dawn lo dim le. A ziak pen mi ka va lak a ka zuak le pen kha ka thau tui ding bang si thei di maw. A huai pen ken ka lak a ka zuak, ken cu zuak lo di maw. Mi in kha ka lakna hong lei mai di. A dawnte a kham di uh a, a zi le tate a vua ding uh hia, di lo hia, den ciang Pathian kiang ka pai ciang kha ka gen di ka ngaihtuah tuah le kha la ut. Pasian in nang zu zuak hangin ah, na zu na nek lo hang nang zuak na hih manin ah tuate in a zi a tate vua hi maw, zo kham ci kham khat ci lo na ta la lo. Accountability maw, Pasian tawh. Accountability to God. Maw le. Tua ciang etteh huai pen kham theih guih theih a ei Zomite khangthakte in etteh huai maw, kham theih guih theih hi lo. Tua mahmah Pasian zahtak ngiat, kiniamkhiat ngiat. Tua ahih manin ah, Topa in hong zat theih nading a mate. Tua banga kiniamkhiatna lungsim nei a, kham theih guih theih su lo a, kimawl, exercise. I Aizawl a ka kimuh masak pen uh bang amah exercise la hong pai a tai. Ko tho nai lo, ko ngan a pau mah. Tua cong Zorok a aw, Zorok bang tak ei ci le. Ei vel amah na hi takpi mah. Ko ngan a, ka sungpa tawh na kihona. Galkap sungah zong no hoih taka training a ngah khinsa le tua dan a tai tho suak dan na hi mate. Tua pen thupi lo. Tua le hih bang dan a na aw khawng a hoih suak theih nadingin nang bangci kep na hia le? Ka kep dan pen thupi lua pen hi lo in maw. I tuak pen hih let ngai in maw. Hih let ci le va mawk let sak theih la hi lo in maw. Hi cia deep breath pen kha. Nakpi a huih dik ding. Dik ding in, hi cia la khe zel ding maw. Ahi kei le zong ci di maw. Mi kiang a va cih pen nap khong dawk le. Cia nakpi a, a power om ding na na maw. Kisal ding maw. Cih pen kha. Cih pen. Cih pen, hu ci bang. A tua dan a pai maw. Huai 20 khong bang. Ni khat a hi deuh. Exercise la maw, ki warm up pan ta hu ci khong. Ciam nakpi pi a bang khat le i tuak pen kha, ne bang khat punch ngai maw. Rock la khong a hiam a, hiam i sak dia pen huai ngai. Huai. I ci le kha maw, a khenten ci thei lo. Hi huai le. Kei bang hi thei, kei mawng hi ta na sa. Hi thei lo pa. I nak deh, taka i nak a nak deh. Nak sawm a hi lian ding na. Zaw le pen tawm a kikhesim maw mi. Kilamdang ta maw. Huai ni teng a hi le pen a dandan om maw. Tua kum 67 hi tai nga tawm. Mi pen va kizo, khangthakte pen va kituk dan cu hi lo maw, i ziak kei le kei a pen. Neu khat a. Phatuam mahmah. Tua le Pu Sang na innkuan thu tawm pan dong nuam ing e. Naute bangzah na nei a le? Tate bangzah na nei a? Pasian in tua ta nga hon pia in. Ka zi pen hei le Cing Za Hoih in, a nu Tonsingte hi a, a pa Gamte hi maw. Lamka piang mi ai dia. Lamka, hei, Lamka lam mi hi. Huai pen, tua ka ta thum ten pasal nei ta uh maw. Ka tate numei li, pasal khat, second last pen pasal hi sam. Tua kum 32 hi te ta. Ka neu pen uh tawh, tua ko in a mi li. Oh, li maw. Thum in pasal nei ta. Oh. Lungdam huai e. Tua hi leh, tu laitak Manipur a thupiang tawh kisai in a, hong pian laitakin nang koi ah na om a leh? Hong pian laitakin kei, Maryland. Oh, America tung khin maw? Oh, tua hi leh tua lai ci leng, America bang hun ah hong tung leh tu tung nong pai pen? Tu tung hong pai pen ahih leh January, February, March, April, April 27. April 27 hi lo. Oh, tua hong tung maw? Tua hi leh tua India lamte buaina tawh kisai, a diakdiak i Manipur a mi sanggamte buaina tawh kisai in a, na zak ciangin na lungsim sungah koi bangin na feel a ci mawk ni mate, na ngaihsun kha leh? Kei pen tua ka va ngaihsutsut leh, dena gen mah banga kha, hih cih ni leh hih cih bang, hih cih bang pen hong om ding cih pen ken ka lungsim ah theihsa sim kei lo maw. Bible i sim ah zong, Pasian hong pai, Topa Jesu hong pai dek ciangin, nam le nam kibawl, kisat tuah ding, zin khawng ling ding cih khawng, tua Covid khawng hih ciah a hong om toto le kha, ei lawi, i pan khawm a ngaih dan, dena ka gen bang a Chinlung Chuak khawng ka phuah vetvet dan a, huai pek a pat a kha ei nam lawi kha hoih takin kihih kei diamdiam kei leng, Manipur gam sung khawng a Meiteite khawng hong lian deuhdeuh le bangci deuh cih pen nidang a pat a ka ngaihsut, ka ngaihsut. Huai tak a tua i kibom dih dan khawng ka lungsim ah hong om, hong om. Tua hong puak khiak tak a kha kei ling gawp ing a, poisa lua ing a maw. Huai khawng ka ngaihsutsut le kei mi mawl tak khat in ka ngaihsutna pen kha, huai, i thugente khawng, thugen mi in na thugente khawng Pasian lam a pat a na bawlte uh, ei a gelh mi le a sa mite in i bawlte khawng uh, a result pen ci mai leh, a bang khatna pen kha, ka deih sang a pai nak zaw lo deuh in maw. Hong puak kham dan a thei nung ka lungsim na mahmah in cin. I thu hoih, i thugente, i lasak hoihte bek kha, a mawk a, tham mang mai lo dia deih, a deih pen kha tua kha, i thugente, i lasakte, thahat nading a, a thumna nei pawlte khawng bangin thum zo lo deuh uh hia? Zingkal lama biakinn khawng a pai a, i thumna na taka i neihpite uh, i nu le pate, i zi le tate, i thum mite maw. Zingkal baih taktak a kitho a, nupite, papite, i pastorte, thumte, thumna aw pen Pathian in bangci tan a hong bang khat ding hiam, hong thuk ding hiam cih pen tu tan a ka lungsim ah question lian pipi hong om in, huai pen i thum zo kei, i thum nak zo kei lai hia cih pen tu tan a ka lungsim ah hong sun nak pen khat. Hi luai mataw. Tua ahih leh, tua bang pen tun kha nih maw a pai zawh? Ni 70 le, ci ta maw, ni 73. Ni 70, ci leng kha nih bang pai khin ahi ta mate. Ci leng hih pen tu laitak omdan tawh en to leng, a sawt lo in kizo thei ding danin na muhna om a, koi bang dan ei a le tu laitak i current situation le mailamah koi ci dan ding cih ngaihsutna nang, na ngaihsutna a om hia? Nang hon dawng phot. Ken, tua danin bel ei politician lai lo maw. A Pasian thu panin bel pawlkhat ten, Pasian thu tunga ka muh ahi ci khauhtakin kamsang pawl in bel gen bel Mizo gamah. Hih pen accident hi lo. Pasian in a gel. Zo suan Zo tate pen politics tawh kigawm sawm hang, kigawm thei lo. A vai tuamtuam tawh politics party tuamtuam le movement tuamtuam hong om in ah kipumkhatna om thei taktak lo i ciah. Pasian in ah Zo suan Zo tate i kipumkhat nading a hih haksatna hong tuaksak hi. Amen. Ci-in na gen uh maw. Tua i ciang a Zo suan Zo tate pen gam khat a Topan hong koih nuam ahih manin ah hih bang kituak hi hang. Ci-in ah ahihna pen a man taktak, a man pian ahi tam maw ka cihna pen. Tun Mizo gam in initiative hong lai ve, a mapa hong makaihna, hospitality mate. Tun galtai peuhmah, Manipur pan a pai peuhmah pen welcome hi mai. Ina tun hih a i sanggam numeite nih, a guaktang a omsak a zummawh zahmawh tak tawh a bawlsiatna uh leitung bupin hong muhpih tak ciang a, leitung bupin hong lainat in hong hehpihna. Tun kumpite a pau ngei lo nangawn, Prime Minister Modi nangawn ina, mawhpaihna hong genkhia ta maw. Ina Mizo gam a zong mi kithangpai gawp tai tak ciang a, tun Meiteite zong Mizo gam ah Aizawl ah om ngam nawn lo ina ciah ziah ziah ta uh tu. Ci dan hi ina Mizo gam, Mizo Student Union te bangin zong thu suah un ah census la ding mi bangzah lian om uh hiam cih hong kipat tak ciang vua, University ICFAI a omte, Mizoram University, Zoram Medical College, ZMC a omte, tua teng khawng hong lak tak ciang vua amau zong dip kuan patautau in tun Aizawl Lengpi Airport pana, Lengpui Airport pana pen lengkhia ziahziah ta uh ve. Mi tampi maw, exodus khat nei. Ahi a, a Mizo gam ten bel hoih taka palik in escort maw. Mizoram Police Battalion. Bawlsiatna bangmah om lo. Huaite a om loh nading, kuamah a khoih loh nading, damtaka ciah theih nading uh. Ahi a, amau pen ahih leh ei Zomite i gam a i ciah theih loh nading a, Zosuan Zotate i ciah theih loh nading a, bangci dia amau migilo teng in ah a damiah teng un khoih dia delh gawp un ah mi tampi hong that man uh ci mai ni maw. Ina galkap len CRPF camp khawng a va tai lut uh ahi ve Imphal khua sungah. Ai tua bang peuhmah omsak lo ding. Ci-in ah Mizo gam a te zong kihanthawn un ah a pai uh leh zong hoihtak a paikhiasak ding. Ci-in ah nung bang ah Mizo gam sungah om Meitei ten bang hang a sanggam numeite nih sung tunga a bawlna uh bang hang a, Meitei gam sungah te, Mizoram sungah Meitei ten bang hang a apology hong bawl lo hiam? Cih khat demand ta uh mipi in maw. A tua teng tawh hong ci to ahih ciang a hih in pen Zosuan Zota teng hong kipumkhatsak in ah Mizo gam in makai hong sem lian tun. Tua hi tak ciang a Mizo gam bel in ah gam Zosuan Zota teng hong kipumkhat nading ahi tam maw, gam i neih nading ahi diam maw. Tua hi tak ciang a Zosuan Zotate gam amah phatphat, amah a nungta Pasian phat, i phat khop theih nading a Pasian in i hun hoih ei teng mate. Israel-te zong haksatna tampi thuaksak uh salat. Ahi zong a, a tawpna tun gampi ahi ve. Themkhat delay, amau thuman lohna hang. Ei Zosuan Zota zong Khristian vive ve. Chin a kicite, Zomi a kicite, Kuki a kicite, Mizo a kicite, Khristian vive hi hang ina. Ahi Zo, dena Pu Sang in a cih mah bang a, Naga-te pen Naga hi le a nuai a pau kithei het lo. Sema, Ao, Tangkhul cih khawng om gawp uh, amau pau kithei lo hi a Naga pumkhat uh. Ei Zosuan tawh te le Kuki in Lamka bang pen Kuki te pan Kuki pau a thu gen, Paite in Paite pau, Hmar pan kithei vek, ahi zong a kipumkhat thei lo. Nam feeling lian lo i cia. Tua ho a peina hun ahi tam. Topan gam hong piak nop man ahi tam cih khat zong ngaihsutna om mate. Tua tak cia a hun hi hun bel hi thei cih bel gen thei gente thum thum um mite le kamsangte na gen nau bel. Hi bel hi thei kha ding hi tun political taka mate gam Topan a mite a ding amah a biak, hi Zosuan Zotate hong piak nading hun hi ta hi cia a lawm mahmah pawlkhat zong om leuleu Mizo gam sung pan maw. Tua cia ahi khat hi tam maw cih bang gen hang zong ngaihsun e maw tua khawng ka ngaihsun ciang. Lungdam aw i, hi thei lo ding cihna om kei zong thu ngen lai leng mate. Hi ven. Tua hi leh, Pu Sang i gam bang ni khat ni ciang hong hoih veve kha ding e. Mate, a nai le a zekai maw, a manlang le zekai bek hi hong hoih teitei ding. Tua hun ciangin ko zong Topan lampi hong hon zong hong hawh kha thei ding e. Ahi na le ina Mizo gam ahi zong ina tua Lamka gam khawng maw hong hawh kha thei ding. Tua hun ciang Pasian thu genna zong Pasian nasem i ci i gen loh phamawh ding e mate. Tua bang khawng ciangin cidamin i om theih lai leh nang zong la san pai le cin hi lo dia mate. Nang zong cidam khan sawt ding. Tua ka thumna, ni tengah ka thumna. Kum 70 kei le kum 80 tan bek la sa in nong pangsak thei diam Topa aw, cih pen ka ni tengah ka thumna. Amen. Amen. Mizo gam kong pai ciang nang zong ken hong mu ding e. Hi lo dia mate. Thugenna khat peuh kikhopna om ciang dawng khat peuh mah nang la nong sak lo a phamawh ding ta. Kei zong ka ngimngim a tung zo nai lo maw. Lungdam ei leh. Tua ei leh hih i sanggam Manipur a om i sanggam i u i naute i thuak haksatnate i zong in ah gentheihnate panpih theih nading in ah lunglut a maw, a panpih nuam i om leh hih Good Morning Zomi channel panin ah huhna i piak ding in ah hong hanthawn nuam ing. Tua pen hiah i pu maw, i pu Sang zong om, tua ciang hiah Sia Muana zong om in ah tua tungah i piak theih nading in ah Lydia Kim Lun Kim pen ei a ding tanu bang ka nei hi in ah, amah pen tu laitakin NEMTA ah secretary mate. Aw, tua them khat hong gen leng sia. Ko kong paina uh a hang pen kei Portland, Oregon pan Pu Sang, Pu Zo Rock pen tua Maryland a om lai hong pai hiah, kong kituahna uh pen zan nitak hiah ZBCM of Tulsa biakinn sungah maw. Tua NEMTA charity concert cin solidarity, unau solidarity concert ci-in ah Zosuan Zotate i kipumkhat theih nading a concert neihna le fundraise na nei in ah tua a muh khempeuh pen hiah NEMTA tungtawn a Manipur huhna pai ding ci tua fundraising concert hong pai uh maw. NEMTA a long form in nong gen kei thei de. North America Manipur, sorry, ZBC a ki ZBC a om den kai sia Baptist va ci kha dek pa. Baptist lo pe ma suaksak pha lo nan. Tua liang bel pa kei le kilawm mate tua. North America Manipur Tribal Association ci hei maw. Hi America, North America teng maw, kipawl Canada le, ya, America US maw. Oh, okay, okay, tua hi na. North America Manipur Tribal Association ci tua. Sia Muana nang tua takah nang i position pen bang ei a? Kei bel a member cih ciang hi lel ing e, bangmah va active zo lo ci mai ni, ei full time pastor sem i ci a i pawlpi a tua le kipawlna ZBC khawng a zong panmun neina OB sung khawng kiom in ah, ZCTS sangah zong hiah faculty khawng a om maw, tua i ciang a vai tuamtuam khialna tam a i ciang a hong seh phial zong un a kei bang bel panmun a len zo lo ding, tua tu tung bel hiah a support ngiat ang pai maw. Ina amau a dinpih. Lungdam ei, lungdam ei. Tua i ciangin ah i unaute haksatna, mu khat pe khat ahi zong maw, pek nga ahi zong, sawm khat ahi zongin panpih in mi tam peuh leng tampi cing lel ding e maw. Tua ahih man nu le pa u le naute hiah i Pu Sang bang zong den in hong gen ciang a khitui luang in ah bangzah tak aman khansa feel hiam cih a kuamah takin thei hi. Ei zong a gamah i om ngei loh hang hih thu pen lainat mahmah hi hang maw. Tua ahih manin ah i omna tek panin ah hih a na inn khate in ah Zelle panin maw, i piak theih nading Siamah Lun Kim, 9189026391 maw. Sim pha kik ning ei. 9189026391. Tua takah tua Zelle phone number tawh na khak lecin ama kiang na lut ding in ah, tua pen na gen ciangin ah Good Morning Zomi a keh GMZ Manipur huhna ci-in na khak in, tua hileh aman koi pana sum hong lut a bang a ding hiam cih na thei ding hi maw. A zenzen na gen kei leh, ei, sum hong lut hi lo maw, aman na ci lel kha ding maw. Tua ahih man GMZ cih ciang Good Morning Zomi cihna hi in ah, Good Morning Zomi Manipur huhna na ci lecin, aw, hong lut ei ci ding a, tua ding amau thei ding, tua pana amau NEMTA zong na puak ding, tua pen kei kiang lut lo ding maw, Siamah Lun Kim kiang lut ding hi ci, tua a gen nuam hi hang ei. Tua ahih manin ah, tua in ah hanciam tek ni, i hih theihna bangbang maw. Tua ahih man kei tawh kisai lo cih bang i unaute tun khat hong gen lai ning. Zogam khanlawhna hong pian nadingin ah Dr. Pum Za Thang pen ei Zomite a dingin ah pu hi pa hi ci-in ah nung nipi hun zat in ah Father of Modern Revival ci-in ah amah hi award khat na piak kai ve. Hih pulpit tungah maw. Tua hi-in ah Sia Hau Lian Kham tawh kithuah amah hong pai uh hi-in ah, tun amah cidam lai hi-in, ama pianna ama hangin ei zong khanlawhna ngah. Den in ah Pu Sang zong ama hangin piangthak ci lo na mate. Tua ahih ciangin ah ei pen ama gahte ahih manin bangbang ahi zongin pek nga sawm khat pen pausia cih loh tampi hi lo hi. Tua ahih manin i panpih ciat nading ken hih lai mun panin ah hong thum ing, hong hanthawn ing maw. Tua ahih manin ah mangngilh kei ni. Tua ahih manin ah hiah i Pu Sang in ah hih bangin i om ciangin ah a lainat mahmah, ei kei a lungsim sungah a saknop mahmah la khat amah ei artist pi ahih manin ah hong saknop le hong sak theih nadingun khat pia ni in ah, tua khit ciang a tawpna lam a pai ni ei. Na kisam lo ka bawlkhak ciangin keimah kiklem mai ka hi zel. Ka nisim bawl dingte man siangsak lo hialin bang hangin e kisam lo a ka buai kigen. I pa lai nite zatang siam a phamawh lua hi. Leitung go manpha khawlkhawm nading tangtawng go nei thupi pen zong i pa lai ni mah in. Pa lai ni sawt lo hunte ah maw bul mai ding ka gel ciang tum le zuate tu mang Topa deih bangin sep hoih le midang panpihna hun hoih pen hi. I pa lai nite zatang siam a phamawh lua hi. Leitung go manpha khawlkhawm nading tangtawng go nei thupi pen zong i pa lai ni mah in. I pa lai nite zatang siam a phamawh lua hi. Leitung go manpha khawlkhawm nading tangtawng go nei thupi pen zong i pa lai ni mah in. Amen. Amen. Lungdam mahmah ei, nu le pa, u le naute, Topan thupha hong pia hen la le i Pu Sang zong cidam khansau dingin Topa in thupha hong piaksak ta hen. Tua ahih manin a kuamah khempeuh tung lungdam ing, Topan thupha hong pia ta hen. Lungdam mahmah ngei le u le naute, tua ciang ci ni. Good morning, Zomi.